Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 43, pasal yang ke-10, huququl faqir wal miskin, yaitu hak-hak orang fakir dan hak-hak orang miskin. Imam kita Syafi'i membidaakan antara fakir dengan miskin. Sekalipun di dalam kitab tafsir, fakir itu muradif dengan miskin. Nah, jadi munnya disebut fakir, miskin masuk. Disebut miskin, fakir masuk. Cuma munnya disebut keduanya, nah, fakir fakir, miskin miskin. Nah, fakir itu apa? Fakir itu adalah orang nang kada beisi harta dan orang itu kada beisi usaha. Nah, dua buting tu nah. Jadi orang itu kada beisi harta dan kada beisi usaha. Nya ada jua orang tu kada beisi usaha, cuma harta banyak. Tahan ai tasbih di tangan. Ya kah? Dinta kada beusaha kada, cuma harta banyak. Entah warisan kah, peninggalan kah ta. Nah, dinta itu kada fakir tu, kada miskin kita. Dinta. Atau kita paling, orang itu kada beisi harta, cuma orang itu ada beisi usaha. Hidup ja orang tu beduit ja, asal mau beusaha. Gitu. Kalau di Hulu Sungai itu istilah orang kampung, mun hakun haja ja mencari kalimbuai, beduit haja. Tahu jua kah pian kalimbuai? Kalimbuai itu kiong, kiong. Apa? Pokoknya kalimbuai lah. Nah, itu makanan itik ta. Bahari munnya ulihi 10 biji kalimbuai itu upahnya 100 rupiah. Ulun bisa mencari kalimbuai. Makanan itik. Nah, dicampur lawan gabuk. Gitu ta. Nah, artinya hidup ni mun hakun aja beusaha, ada aja rezeki. Nah, ada aja rezeki, ada aja rezeki. Ada aja tu rezeki mun hakun beusaha, membilupah kah. Nah, dinta. Nah, jadi fakir itu jar huwallazi la mala lahu wala kasba. Urang fakir itu urang nang kadada beisi harta dan kadada beisi usaha. Nang yaqa'u mauqi'an min hajatih, nang mencukupi hartanya, usahanya akan hajat inya. Nah, berarti fakir ini lebih memberi maras daripada urang miskin. Nah, miskin pang. Nah, adapun arti miskin, miskin itu urang nang beisi harta. Cuma si hartanya itu kada mencukupi lawan kebutuhannya. Atau urang itu ada usaha, dari usahanya itu pun kada mencukupi jua lawan kebutuhannya. Nah, maka urang itu disebut miskin. Berarti kalau kita memaham takrif nang dua ini, miskin itu huwallazi qadara ala malin au kasbin, ya kah? Ada harta, ada haja usaha, cuma keduanya kada mencukupi kebutuhan inya. Nah, itu maka disebut namanya miskin. Berarti fakir dengan miskin tamaras fakir. Fakir itu tak ada harta, tak ada usaha. Kalau miskin ada haja harta, cuma ada haja usaha, cuma nang kada mencukupi kebutuhan, kada cukup gitu nah, kurang. Nah, itu namanya miskin. Berarti fakir lebih memberi maras daripada miskin. Cuma keduanya memberi maras jua. Gitu, beri maras jua. Mudahan sabarataan murah rezeki, amin. Iya kah? Gitu. Kita menghendaki mudah-mudahan anak cucu kita jangan kaya kita nang suah marasani nih. Ya kah, nang jeriji 10 kah jar urang imbah kawin ta. Itu ta. Nah, itu ta. Jadi kadanya nyaman kada beduit. Apalagi tinggal di kota nih. Tinggal di kota nih kada nyaman, di kampung gin kada nyaman. Apalagi di kota. Iya kah? Apa di muka rumah macam-macam lalu. Es krim lalu. Es krim Inak, es krim Inak, Inak ditolo jar. Uma anak kita ai ha, ya Allah ya Rabbi, inya kaluar, inya paman es krim, inya batimbai paman. Kaluar bapanya, paman dustainya jar. Dustainya apa? Duitnya kadada. Nyaman lah kada baduit. Kada nyaman. Itu ta. Kena lalu pulang paman bakso. Rancak banget lalu. Ting. Apa tuh? Anu, sinduk dicatokakan ke mangkok. Nah, teng, kaluar pulang anak, paman bakso jar. Tadi abahnya kaluar, mamanya pulang. Jar mamanya, dustainya paman jar. Han maras ta. Jadi kada nyaman kada baduit. Lah, alhamdulillah murah rajaki. Jadi kita menghendaki mudah-mudahan anak cucu kita kada kaya kita, cukup kita aja. Iya kah? Perintis, biar inya pewaris. Kita ni perintis ngarannya, dari nol. Iya kah? Sampai angka berapa? Nah, anak kita biar ja inya mawaris. Pinta, biar ja inya betunggal sakulah, mengaji. Nah, itu ta. Nah, kita lihat pulang sambungannya. Orang fakir dan miskin, orang miskin termasuk hamba-hamba Allah yang daif. Daif itu lemah. Itu lemah. Hamba yang daif jua. Nah, hamba-hamba nang lemah ta, lemah ekonominya. Karena di antara bahaya miskin ini, bahaya susah nih lah. Itu ta. Nang nyata dulu di antara bahaya miskin, bahaya susah, itu di antaranya, ya kah, nang kita khawatirnya, nggih, itu di antaranya bisa inya itu maulah nang jadi maling, jadi perampok, jadi cupit. Ini nang kita khawatirakan ini nih. Pinta. Jadi maling inya, jadi cupit inya, jadi perampok inya. Nah, dintu akibat napa miskin, akibat inya fakir, akibat kada beduit. Dinta. Padahal usaha ada haja. Cuma handak jalan pintas. Ya kah? Nah, naujubillah min jalik. Dinta. Nah, jadi ini bahayanya ta, bahayanya. Bahayanya fakir. Masang rinji. Tahu jua pian rinji? Rinji, rinji itu anu jala iwak. Nah, dipasang berapa payah tu, berapa buting tu dipasang tu, umpama 10 buting. Kena imbah tuntung dipasang, kena buliki pulang mulai pamulaan. Nya ada haja nang sangkut lima anam ikung. Nggih, 10 ikung sangkut kali 10 apa 100? Tahan makan iwak, makan macangan makan tanah tanah. Rupanya ketika tuntung 10 payah dipasang, buliki nang pamulaan, kan pamulaan talawas nah. Buliki, sakalinya rahatan membuliki ada urang manukoi. Tadahulu urang apa rinji saurang. Pinta apa ada? Ini tangkap napa ngarannya, tangkap? Tangkap karing ai di atas jukung itu. Tangkap basah kan betajun ya Allah. Tangkap karing. Apa ada supan banget anu, ampun maaf ji, ampun maaf, kami kada baiwak, umpat meminta iwak. Itu tuh. Jadi jar ampun nang rinji tuh, urang bepadah jangan menjumput. Ikam memakani anak bini ikam kada halal kaina. Nah, itu tuh, kada halal. Pinta. Han, jadi itu barangkali gara-gara miskin. Lalu manukui lalangit urang, manukui rinji urang. Bepadah beunjun lawan bini. Sakalinya maangkat lukah urang. Cucuk ai bini itu curiga, abahnya jar ni iwak ni ulihi apa? Beunjun. Ujar nang bini, apa kapalanya limpak-limpak? Beunjun tu biasanya muntung iwak rabit kan itu tah. Ini kapalanya limpak-limpak, ini lain unjunan ini. Ujar nang laki, pintar jua ikam umanya lah jar. Iya ai ja kada unjunan. Ah, nang apa? Lukah. Han, lukah urang diangkit. Itu. Terkadang nang lucunya wayah ini maulah sumur. Ternyata maulah sumur nang iwaknya nang diharap munnya karing kaina, gitu. Sakalinya maulah sumur, maulahakan urang nah. Napa gerang? Urang menyatrumnya. Sakalinya didatangi ulih ampun sumur, nang menyatrum tu sarik. Kan lucu kalo. Ninta. Jadi wayah ini maling bisa jadi perampok wayah ini. Ninta. Nah, jadi oleh karena itu, itulah barangkali akibat fakir, akibat susah. Cuma fakir susahnya nang kada ifah, nang kada wara. Ninta. Nya ada jua urang fakir, cuma kaya ashabul kahfi, ashabus sufah nang tinggal di Masjid Nabawi, mereka itu lapar gin kada bepadah. Jauh bangat maminta, jauh bangat mancuntan. Jadi ifahnya luar biasa. Dilihat tuh kaya kanyang padahal lapar. Dilihat tuh kaya beduit padahal kada beduit. Itulah bubuhan murid-murid Nabi nang ashabus sufah nang tinggal di masjid, pundukan Nabi tuh. Santri Nabi tuh, nang bubuhan Ammar bin Yasir, Salman Al-Farisi, bubuhan Abu Hurairah. Sebenarnya mereka itu urang susah jua. Buktinya kadada bisi rumah. Tinggal di masjid. Nah, itu teh. Tinggal di masjid. Mulajamah lawan Nabi, belajaran lawan Nabi. Padahal lapar. Cuma kada bekisah lapar. Kada bekisah lapar. Jauh bangat meminta, jauh bangat mencuntan. Nah, ini barangkali di antara bahaya fakir. Nang khawatir lagi bahaya fakir ini bukan mengemis, meminta, atau jadi kriminal, mencuntan, mencupit, merampok. Nang khawatir lagi gara-gara miskin ini bisa terjual iman. Gara-gara sedus mi, gara-gara beasiswa, hakun menyebelah keluar iman, bemurtad, ampih beagama Islam. Naujubillah min jalik, iman terjual. Iman terjual. Jadi jar arwah nini bahari, dunia tu cuai gagala iman. Dunia gagala iman. Jadi ulun ni umpat betakun, ni gegala tu apa? Oh, sekalinya gegala itu adalah lem supaya ulu itu marikit ke mana? Ka parang, ka lading. Urang Nagara tu kan maulah lading tah. Dintu maulah parang, maulah nang tajak, maulah nang parang cingkok. Dintu ta. Munnya kada diului, tangan ni padas latup, belingai tu, merumput tu. Jadi supaya jangan padas lalu diului dari kayu ulunya tu nah. Nah, kada mungkin si parang itu ditajakakan ka ulu bisa melacung inya munnya kada digegalai. Nah, supaya marikit ada lemnya, ngarannya digegalai. Biasanya cibuk pacah, imbir pacah dibakar, nah dititiki di lubangnya ta. Kena hanyar dicucukakan ka lading, marikitnya. Itu ngarannya digegalai ngarannya. Nah, berarti iman itu seperti lading. Ulu itu seperti hati. Supaya iman marikit ke dalam hati, ada gegala iman. Apa? Dunia. Jadi dunia tu penting jua dunia tu. Jadi agama Islam itu bukan nang menyuruh nang seberataan miskin, kada sing duitan. Jangan. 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 Urang beiman Apalagi di akhir zaman, la budda daripada umatnya Nabi kita Muhammad min dinarin wa dirhamin. Ya kah? Mudahan murah rezeki seberataan. Amin ya Allah. Nah, ini nang bahayanya tak? Nang mengemis, mencuntan, menjual iman. Bahkan di antara bahayanya susah ngini pulang, di antaranya bisa maulah ampih sakulah. Ampih sakulah. Ada santriah datang ke rumah. Urang tu pintar, urang tu rajin, urang tu cerdas. Jakanya sakulah lanjut, urang ni bisa jadi urang sukses. Karena IQ-nya bagus. Nggih. Cuma datang ke rumah bepadah minta izin istirahat. Abah garing, abah stroke. Jadi kadada lagi mengawani mama bejualan. Jadi istirahat menangis. Minta. Saurang ni napa ada daya jua. Saurang kada kawa jua maungkusi anak urang. Anak saurang jadi delapan. Beri maras pang. Beri maras pang. Han jadi ampih sakulah gara-gara susah. Padahal banyak urang-urang pintar, urang-urang cerdas, faktor ekonomi lalu putus sakulah. Padahal urang itu cerdas. Beri maras. Ada jua pondokan si santri datang ke rumah guru, ulun istirahat. Julun napa istirahat? Anu guru ai, bahanu turun, bahanu kada sekolah. Nggih, istirahat haja ulun. Jadi ada dua kasus. Ngini ampih sakulah gara-gara faktor ekonomi. Ini ampih sakulah gara-gara dasar kulir. Nah, itu tuh. Jadi manusia tuh macam-macam hal ihwalnya. Nah, jadi itu sayang banget tuh, sayang. Sayang banar, sayang banar. Cuma hidup ini pundukan ai lah, munnya hakun anu apa yu, niat mengaji sekalipun hal keadaan susah, ada haja lorongnya, ada haja. Ulun dulu beisi kawan, beisi kawan, wahini jadi guru wahini. Jadi sebelum masuk pesantren itu begawi, begawi setahun begawi, duit tuh ditabungnya, hasil gawian setahun tuh nah, inta membatang dinya, membatang tuh nang membatang pang, maknu nang kayu-kayu ganal di sungai tah. Nah, membatang lah ngarannya urang menyambat ta. Jadi ulihi setahun dikumpulakannya, istirahat inya begawi masuk pesantren. Ternyata gawian setahun itu kawa menghabisakan duit makan, SPP, macam-macam 2 tahun di pesantren. Habis duit nih, kuitan ndak ada. Istirahatnya minta izin lawan guru istirahat. Kada bepadah jua istirahat tuh karena kada beduit, supan. Punya istirahat pang. Nah, imbah istirahat begawi pulang. Membatang pulang. Rupanya urang hakun haja menerima masih. Nah, umpat pulang begawi, imbah ulihi setahun pulang, masuk pulang punduk, kawa pulang 2 tahun. Tamat mulai Sarasitin sampai Fathul Muin, mulai Fathul Majid sampai Dasuki. Ya kah? Mulai Ta'limul Muta'alim sampai Minhajul Abidin, tamat sakulah. Hidup ni mun ada haja kemauan, ada haja usaha, insya Allah sukses ja. Sukses ja. Yang penting man jadda wajada. Siapa cangkal dapat ja. Gitu. Jadi oleh karena itu yang penting ada kemauan belajar sekalipun ada ujian masalah ekonomi. Ujian tuh ekonomi ta. Nah, jadi alhasil ampih sakulah. Bahkan ada ulun perhatikan lagi masalah nang kada baduit ini nah. Apa yu? Ada di antara urang bepisahan laki bini gara-gara faktor ekonomi ini. Laki bini bepisahan. Bepisahan. Itu ta. Kada kegampangan kada baduit lah. Itu ta. Munnya kukurang nang kanaah bini, kukurang sabar maumpati laki nang kada baduit nih. Apalagi rupa bungas. Wih. Ada kalau kisah nah ulun bakisah. Kisah di tafsir jua pang. Ada seorang murid, seorang rajulun min Bani Israel, inya rajin mangaji lawan Nabi, katuju belajar sama ini, pokoknya setiap pengajian inya hadir. Turun Jibril, padahakan lawan Pulan bin Pulan, murid ikam nang rajin itu nah, inya ada beisi tiga buting doa, nang doa itu pangabulan. Apa haja dikabulakan Tuhan. Lalu tuntung pengajian, disuruh betinggal murid nang tadi, dipadahakan ai dari Jibril, dari Tuhan, ikam mempunyai tiga doa. Jadi jar Nabi, ingatakanlah, anu, jangan digunakan sembarangan nang tiga doa nih, sayangnya. Ini doa nih mustajab, munnya ikam minta tiga nih kabul. Gitu. Bulik ka rumah, bahabar lawan bini, mahimung bini. Ujar nang bini baucap lawan laki, "Abahnya, ulun bulihlah minta satu, minta sabuting, doaakan ulun. Pian dua, nang kaya warisan jua nih. Lalaki dua babini satu." Ngaran sayang di bini, "Ihai, napa ikam handak, Ding?" "Doaakan ulun, Ka ai, ulun handak pembungasnya di kampung sini, pembungasnya di bumi ini, dan awit anum, awit muda." Oh, rupanya bebinian ni handak jua bungas. Badoa nang laki. Dasar banaran Allah ubah, asalnya nang kada mancung-mancung. Tuhan kudrat kalo, jadi warik kawa ha manusia. Tuhan mahandaki jadi warik. Lalu balangkar, hidung mancung, mata galak, kaning tabal, bibir tipis, dagu balah dua, burit mangarangga. Kayapakah karangga tu lah? Han? Jadi alhasil kabul. Sisa berapa sisa? Sisa dua. Rupanya nang bini ini marasa rupa bungas, laki susah. Nah, ini akibat susah nih. Jadi ujar nang bini, "Oh abahnya, pian kan ada lagi doa nah. Ayu pang badoa sugih pang. Sugih, sugih. Banyak baduit, banyak baharta." Minta, jar nang laki, "Ding ai, kita qanaah aja, syukur apa ada aja. Nggih, kita unting sugih akhirat aja. Minta kalau kita sugih, kalau kok kita kada mampu basyukur." Inggih. Dirayu bini kada kawa, kada tadas. Nang laki urangnya qanaah banar. Itu, qanaah banar nang laki ni. Nah, rupanya gigir. Artinya seorang perempuan nang langkar, nang bungas ada di kampung anu, sampai ka raja. Cuma raja tu zalim, kada kawa mandangar bini urang bungas. Nah, lalu diambil oleh si raja nang zalim itu. Ya kah? Inggih, diambil. Rupanya nang bini nang ini jua kahimungan jua. Anu, kan macangan balaki raja. Nah, didata. Untuk kahimungan, rupanya sarik nang laki. Bini kada rida jua, sanang lawan si raja tadi. Apa da, badoa laki, laki sangkal. Ya Allah, ya Rabbi, sebagaimana pian nah menjadiakan bini ulun bungas, jadiakan warik, ya Allah. Sarik laki, jadiakan warik, ya Allah. Apa ada, malam pertama raja taragap warik. Hamuk raja, "Ayo, ayo, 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 raja ini bulikakan, bulikakan. Ini siluman ini nih." Nah, dintu. Lalu dibulikakan, mangatuk kai ka lawang. "Abahnya, adakah doa lagi?" Sauting nya tiga kan? Sauting. "Adakah doa lagi? Ulun minta ampun lawan pian, ulun bajanji, ulun sayang lawan pian, kada mambuang ka pian." Ujar nang laki, "Inggih, ayu ja. Ya Allah ya Rabbi, bulikakan bini ulun nang kaya muha asal aja gin, nang sederhana aja. Ya Allah bulikakan. Lalu tabulik. Cuma nang disahit dua katitiganya parai. Kan tabulik lo tuh. Hen, tiga kurang tiga nol. Sayangnya, sayangnya. Cuma kada kawa ai. Hen, itu kisah tak? Kisah di kitab tuh. Nah, jadi oleh karena itu, inilah barangkali fakir miskin yang menjadiakan orang itu jadi orang nang lemah. Lah, gitu, lemah imannya, lemah ekonominya, lemah kehidupannya, gitu. Jadi sekali lagi mudah-mudahan kita murah rezeki sebarataan. Hidup mun bausaha, insya Allah ada aja rezeki, makan ja, makan ja. Jadi hulu sungai itu mun hakon ja jangan cari kalimbuai, ulih aja duit. Nah, bujur jua, mun hakon ja mambilupah, ada ja, ada ja, ada ja. Ada ulun melihat tuh, anu, urang nang bejual cubit kah, bejalan mah bejual cubit tuh, bejual panai tuh, ha, panat bahu. Cuma daripada begana baik bejual cubit. Gitu teh. Barangkali bejual cubit itu sambil mencari nang gawian lain jua pang kira-kira lah. Dinta anu aja daripada begana itu nah, baik bejual cubit bejalan. Kena memaraki urang begawi di bangunan, kawakah jadi buruh di sini. Nah, jurang pas banget kami kekurangan buruh. Nah, ampih bejual cubit. Gitu. Jadi rupanya bejual cubit itu anu aja, anu, sarana jalan untuk mencari usaha. Nah, jadi alhasil sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Yang mereka, mereka orang miskin lah, mereka orang fakir lah, mempunyai doa mustajab. Wah, ini keistimewaan orang miskin lah. Jadi ada min, ada plus. Ada min, ada plus. Kekurangan urang miskin, ya tadi, ampih sekolah tadi. Munnya kurang ipah, kurang iman, bisa jadi maling, jadi copet tadi. Cuma ada keistimewaan orang miskin. Apa keistimewaan orang miskin? Di dunia ini, di antaranya inya beisi doa pengabulan. Karena ada hadis qudsi, "Ana indal munkasirah qulubuhum." Aku di sisi, aku dekat dengan orang yang hancur hatinya. Dinta. Oleh karena itu kan orang yang jadi imam jenazah yang paling abdal itu, yang paling abdal nih lah adalah keluarga nang meninggal anaknya lah. Itu teh. Karena inya kan, inya nang hancur hati itu inya. Inya tuh hancur. Karena orang nang hancur hati itu munnya mau berdoa pasti datang dari hati. Pasti datang dari hati. Itu teh. Datang di hati. Keluarga masuk rumah sakit, anak masuk rumah sakit, bini masuk rumah sakit, masuk ruangan. Itu tuh, ma ai berdoa, ya Allah ya Rabbi. Kada pernah berdoa sampai ke dalam hati, sampai keluar banyu mata. Ya kala, rajin berdoa rasa biasa-biasa, karena hidup ini rasa sehat, rasa aman pang. Ya kah? Coba kita di dalam bala, coba kita di dalam musibah, doa tuh bukan kayaknya lagi sampai ke sini, sampai keluar banyu mata gitu nah. Gitu tak. Nah, munnya suah marasani tahu tak? Nah, gitu. Nah, berarti kan orang miskin itu doanya mustajab. Karena orang miskin itu doanya sampai ke dalam hati. Nah, ketika orang miskin doanya mustajab, ini keistimewaan orang susah di dunia, karena di negeri akhirat keutamaan orang miskin itu berdahulu masuk surga karena sedikit nang dihisab. Apa nang dihisab? Hartanya kadada jua dihisab. Aneh. Terus, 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 terus. Nah, badahulu masuk surga pada nang si sugih. Nah, didata. Nah, itu pulang keutamaan orang miskin pulang. Bahkan ulun lihat di dalam tafsir, di dalam sejarah, yang mengikuti Nabi kita Muhammad, yang beriman kepada Nabi Muhammad, bukan Abu Jahal, Abu Jahal sugih. Bukan Abu Lahab, Abu Lahab sugih. Ya kah? Bukan Mughirah, Mughirah sugih. Ya kala, di kitab tuh sugih. Akabir mujrimiha, nang bedahi-bedahinya, nang beduit-beduitnya, mereka kada beriman dengan Nabi Muhammad. Yang beriman itu nang susah-susahnya. Ibnu Mas'ud, Bilal bin Rabah, Salman Al-Farisi, nang bebuhan nang fukara, duafa, bebuhan hamba sahaya, budak. Nah, ternyata orang-orang yang susah itu Allah jadikan hatinya tuh tawadu. Ya kan? Inilah perbedaan ahlul ganam dengan ahlul wabar. Ahlul wabar itu orang nang beisi unta. Kalau ahlul ganam itu orang nang beisi kambing. Orang yang beisi kambing lebih tawadu daripada orang yang beisi unta. Karena ini rasa sugih. Bukan dilarang sugih, cuma hati-hati ketika sugih. Rasa mobil palarangnya, rasa rumah pangganalnya. Bukan dilarang beisi mobil mewah, bukan dilarang beisi rumah ganal. Cuma jaga hati, jangan khuyala, jangan tafakhur, jangan sombong. Kaina bisa mahinaakan orang susah. Bisa mahinakan, mawada orang susah. Matang-matang sugih, matang-matang beduit. Ulun pian manukar iwak di pasar. Rupanya tapaimbai lawan orang beduit. Kayanya pang orang tu beduit, orang tak beduit. Jadi ujar orang tu, ampun nang bejual iwak tu, pian nukar apa? Nukar iwak pindang nih jar, iwak pindang. Saapa jar? 3 kilo. Jadi jar urang tu, banyaknya pang pian manukar. Macangan kucing jar. Macangan kucing. Nah, dintu. Jadi ulun ni mandam. Ulun ni handak nukar pindang jua. Berarti ulun ni tatukar iwak kucing berarti. Makanan kucing. Aturannya urang sugih tu kada usah gin manyambat macangan kucing. Maras urang di belakang, nang nyata ulun nang maras. Imbah tu bejauh urang tak, ulun pulang. Ah, pian napa? Ni iwak kucing pulang. Ulun salajurakan. Macam makan ulun jua ai jar ulun. Nah, itu. Jangan sombong, jangan mentang-mentang beduit, jangan. Ina singgah bemutor, bemobil, singgah bemobil. Ada kalo nang pasar tu di pinggir jalan, membuka lawang, membuka lawang. Manunjuk tu kada pakai jariji, si sombong ni nah, lawan batis. Ni berapa kangkung ni sababat berapa jar? Kangkung ni berapa sababat? Jadi jar urang, macam apa pian makan-makan kelinci jar. Nah, dintu. Uma ai sarik pian nang bajual kangkung tu. Apa ada dijajak sidin barataan, sabarataan 50.000 gin jar sidin. Sarik banget sidin. Anu, jangan, jangan, jangan sombong, jangan. Jangan. Jangan sombong. Ulun bisa pian talinga saurang mandangar, urang tu sugih, saruan pangantinan di kampung. Urang kampung ni aksi-aksi kalo rupa jua, munnya pangantinan aksi. Inggih, muha kaya pelangi pang. Gitu. Cuma nang kada sanangnya si sugih ngini baucap, napa jar si sugih, "Bah, muha aksi, itihi kuku buruk," ujar. Kada bulih baucap sama itu. Belum tantu kuku urang buruk. Dijinguk, sakalinya buruk jua ai. Ka pahumaan kalo, ka pahumaan kalo hari-hari, batis tu tarandam macam-macam ai. Da bulih dintu, tu kasar ngarannya. Ihtiqarun nas, menghinaakan manusia. Jadi terkadang urang susahlah urang yang tawadu, urang susahlah yang menerima iman. Ingat tak? Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Terkadang urang nang susah tuh hormat banget, hormat urang. Inya susah. Terkadang urang sugih kada hakun hormat, nya mahir dihormati. Mahir dihormati. Ini penyakit nih, penyakit nih, penyakit, penyakit. Jadi sekali lagi, ketika kita berpangkat, ketika kita punya harta banyak, anu, jaga hati kita. Mudahan dengan harta, dengan pangkat, jangan maulah kita sombong. Amin ya Allah. Mudahan kita tetap tawadu, mudahan kita pemurah, mudahan kita bagus lawan urang. Jangan muntung ni bisa mahinaakan urang, mantang-mantang sugih. Ya kah? Oleh karena itu kita memperhatikan orang yang sugih pemurah itu dua buting. Satu, si sugih ni suah susah. Munnya mau urang tu sugih, suah susah, insya Allah pemurah, karena inya marasani susah, suah maciguk liur nah. Nah, suah susah, suah bakandaraan nah, baampat baranak, nang suah diranjah urang nang licak banyu taka muha. Ya kah? Ketika kita bakandaraan baisi mobil bagamat, karena seorang suah susah. Suah susah. Satu. Yang kedua, urang itu kada pernah susah. Sugih di parut, abah sugih, kai sugih. Sugih di parut tadi teh. Kaya anaknya Raffi Ahmad tuh siapa ngarannya? Avatar kah ngarannya teh? Itu teh, itu sugih di parut gitu teh. Sugih di parut. Kada kuitannya dasar sugih nih, Bapak. Mengapa jadi pemurah? Barangkali didikan kuitannya pemurah. Jadi nang hadir-hadir di sini nah, didik anak cucu kita pemurah. Didik anak cucu kita pemurah. Dinta. Kenanya kada tahu nah kaya apa nang rasanya susah, dintu tuh puasa supaya merasani padih parut. Kalau orang miskin jangan Ramadan, luar Ramadan gin padih parut. Dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, jadi orang susah tuh doanya kabul. Orang susah itu tawadu. Orang susah tuh bisa menghormati orang. Orang susah itu kena di negeri akhirat badahulu masuk surga. Nah, karena pecah hati mereka, maka orang yang berharta, yang berakal, artinya pintar nih, pintar, sugih, cerdas, artinya cerdas hatinya tah, mengambil ganimah. Ganimah itu artinya kesempatan emas daripada doa mereka dengan menunaikan hak-hak pada mereka. Nah, jadi bantu orang pakir, bantu orang susah. Kena orang susah tuh berdoa, "Ji, mudahan pian sehat, mudahan pian panjang umur." Insya Allah sehat panjang umur. Karena doa orang susah kabul. Nah, jadi kita ambil kesempatan ganimah nang di doa pengabulan itu nah. Nah, doa pengabulan itu tuh. Pada mereka bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa hal turzaquna wa tunsaruna." Kalau ulun lihat di Sahih Bukhari kalimatnya dipaling. Kalau di Sahih Bukhari itu, "Wa hal tunsaruna wa turzaquna." Jadi badahulu kalimat tunsarun hanyar wa turzaqun. Illa bidu'afaikum. Artinya hal itu makna nafi karena ada illa di belakang, tidaklah ditolong kalian dan tidaklah diberi rezeki kalian. Inya munnya ditolong, ini jihad fisabilillah nih, orang bahari itu kan jihad nih. Munnya ditolong manang. Munnya manang dapat ganimah, kan itu susunannya. Jadi cucuk aja kalimatnya tunsarun dulu hanyar wa turzaqun. Tidaklah ditolong engkau, berarti manang, manang macangan. Dan tidaklah diberi rezeki engkau, berarti dapat ganimah, dapat harta perang. Nah, dinta. Ulun senang menyambat ganimah tuh harta perang. Ulun kada senang maartii ganimah tuh harta rampasan. Munnya harta rampasan seakan-akan Nabi kena merampas. Kada bagus kalimatnya kayaknya itu ta. Kalimatnya ta. Ulun senang maartii ganimah tuh harta peperangan, bukan harta rampasan. Rampasan kaya merampok kena. Dinto. Harta yang paling halal di kitab Sulamut Taufik, harta yang paling halal adalah harta ganimah. Harta jizyah itu paling halal. Karena Quran menghalalkan, Tuhan menghalalkan. Jadi Nabi Muhammad sahabat berarti memakan yang paling halal. Sama itu. Jadi tidaklah kalian ditolong dan tidaklah kalian diberi rezeki, tidaklah kalian menang di dalam perang Uhud, perang Badar, perang-perang apa umpama, tidaklah kalian menang dan tidaklah kalian dapat ganimah illa bidu'afaikum, kecuali berkat orang-orang yang lemah dari kalian. Nabi Muhammad melajari kita mengapa kita menang perang Badar, mengapa kita menang perang Hunain, mengapa kita pernah perang, perang Ahzab, perang ini, perang ini. Jangan merasa kuat, jangan merasa tentaranya banyak, jangan merasa saurang jadi manang berkat urang nang tatinggal kada tulak. Siapa nang tatinggal? Kakanakan. Siapa nang tatinggal? Babinian. Siapa nang tatinggal? Urang tuha lalakian nang garing-garing nang tuha. Berkat mereka itulah saurang menang di dalam bidang pertempuran. Nah, dintu jua kita lalakian, kita berusaha sukses kita, beduit kita, pasan sebuting. Jangan sombong kita sukses dengan kepintaran kita, usaha kita. Barangkali kita beduit berkat anak bini kita di rumah. Berkat anak bidu apa ikum itu nah. Berkat anak bini. Kita waktu bujang barangkali kada pernah mengacak duit saitu. Sudah kawin, takacak duit sama itu. Sampai nang puluhan juta. Alhamdulillah takacak. Duit SPP sakalinya. Han. Jadi berkat anak bini, berkat anak bini. Jadi sekali lagi, sekali lagi, mengapa Allah Ta'ala banyakkan rezeki kita? Sebenarnya bukan semata-mata kepintaran kita berusaha, kepintaran kita berdagang, kepintaran kita, barangkali berkat anak bini. Bidu'afaikum, bidu'afaikum. Doanya mereka, halnya mereka, mensedekahi mereka. Itu tak. Oleh karena itu, di dalam peperangan dapat ganimah, ganimah itu bagi lima. 4/5 dari ganimah, 4/5 dari ganimah itu lil guzat, bagi tentara. Bagi tentara, bebuhan pasukan. Berarti tertinggal 1/5, namanya humus. Nah, humus itu dibagi lima, namanya khumsul humus. Seperlima dari lima. Seperlima, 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 seperlima. Siapa nang dapat? Tuh, di antaranya urang pakir miskin. Nah, dintu tuh lah mengapa jadi disisihakan khumsul humus. Karena kita ini ulihi 4/5, ulihi 4/5 gara-gara 1/5. Berkat Nabi Muhammad, berkat urang fakir, berkat urang susah, berkat Ibnu Sabil, berkat, nah, berkat itu. Berkat itu. Itu tuh mengapa jadi bejakat. Jangan kada bezakat. Boleh jadi kita beduit sampai nisab, sampai haul, itu berkat ada urang miskin di kampung situ. Allah handak memberi rezeki liwat tangan kita, lalu kita disugihakan Tuhan. Ayo, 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 zakatnya ke situ, zakatnya ke situ. Karena situ beduit barangkali memandang itu Tuhan, lalu di situ disugihakan. Kita ini terkadang merasa sama ini, saurang beduit karena kepintaran saurang. Jangan, jangan, jangan. Belajar kita beduit berkat anak bini. Kita sukses berkat anak bini. Ya kah? Kita beduit berkat ada urang nang kita sadakahi. Sama itu caranya berpikir. Artinya, dan tiada diberi rezeki dan dikabulkan hajat kecuali berkat orang yang lemah di antara kamu, yakni orang fakir miskin. Nah, kemudian di antara hak fakir miskin atas kita ada tiga kaina. Selagi akan datang pertemuan, ada tiga buting kewajiban kita lawan orang fakir miskin. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, mudahan segala hajat dikabulkan Allah, mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan dimurahkan rezeki berataan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa ighfir lana ma madha ya wasi'al karami. المصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mudahan beruntung dunia akhirat.